Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 23 Me. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten toto, Prezidan Wavel Ramkalawan in donn lord lapolis pour fer en loperasyon pour met lord dan bann landrwa kot i vann drog, sa ti kout rankont piblik Les Mamelles. Bann travayer sosyal parfwa rankontre bokou difikilte pour entervenir dan bann ka kot i annan labi zanfan akoz zot pa ganny korperasyon paran, swa akoz sa paran pe protez son lekor oubyen en lot manm son fanmir. Minis Francourt in dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe reponn en PNQ par dirizan lopozisyon lo sa size. Touzour dan Lasanble, Minis Ledikasyon in donn lendikasyon ki zot pou bezwen permet aksyon pli sever kont bann etidyan ki bully zot kanmarad, i ti pe reponn kestyon MNA Roche Caiman. A lokazyon Lazournen Enternasyonal Tortidmer ozordi, lotel Constance Lemuria lo Praslin in organiz en aktivite pour sansibiliz dimoun lo proteksyon labita sa bann torti. Touzour dan nouvel, lasosyasyon ki regroup bann ansyen profesyonnel dan ledikasyon i lans en legzibisyon ki ilistre lenportans lir e rakont zistwar, sa anba kanpanny Sesel Lir Avek Mwan ki'n konmanse mwan pase. Plizyer aktivite kiltirel in organize pour selebrasyon lafet Lafrik pli tar sa mwan. Annou swiv bann nouvel an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in donn lord lapolis pour fer en loperasyon pour met lord dan bann landrwa kot i vann drog. Prezidan in fer sa deklarasyon dan miting piblik ki pe fer dan distrik Les Mamelles apre konsern ki zabitan in met devan. Pli gro konsern, se sa problenm drog la dan kan. Mon reste dan flat dan kan Plaisance mwan. Mon'n elve kat zanfan la dan sa flat Plaisance mwan tousel. So, ou kapab santi e konnen kalite presyon i annan lo mwan pour fer sir ki mon bann zanfan pa end up dan sa kan Plaisance. So, zot vann zot drog, zot bann dimoun pa al fimen kot zot vann zot drog laba dan kan. I vin fim dan peron kot nou, nou bezwen pase, bezwen demann pardon pour kapab ariv kot mwan. La dan sa kan Plaisance ki nou apel Dan Tol, i annan en gro problenm. Parey ou konnen e parey ou'n bezwen war, in annan tou kalite raid ki'n ganny fer la. E in annan en kantite drog ki'n osi ganny sezi la. Me selman malerezman, dan flat i annan dimoun ki vann drog. Nou konnen ki pou dir i annan en bon network distribisyon ki pase la. E an menm tan osi, nou konnen ki pou dir i annan tou sa bann dimoun ki debout, ki veye, ki kriye e tou. Mon menm konnen ki pou dir parfwa bann loperasyon ki'n bezwen ganny fer dan sa bout la, in bezwen pran tou kalite laform parski zot pe swiv. Nou annan en proze pour sa landrwa, pour nou refer, i annan negosyasyon ki pe ganny fer la avek serten bann propriyeter pour nou kapab fer en nouvo kominote. Letan Louta in koze, zot tou isi, zot in aplodi. Mon pe donn zot mon parol ki pou dir, apartir demen, nou pou step up la Dan Tol, e mon ti ava kontan ki letan nou step up sa loperasyon, zot vin aplodi e zot pa vin konplent. E lapolis i la, in tande ki mon'n dir, apartir demen, nou pou step up e pou annan pli gran netwayaz ki pou pase la anba. E mon pou osi demann PMC pour pran e pour obzerve e pour ekoute bann rapor ki lapolis i donnen, pour ki bann dimoun ki vann drog dan flat, zot ava ganny tire dan sa bann flat e zot ava donn lape sa kominote. Parmi bann lezot size ki'n leve pandan sa rankont ki ankor pe kontinyen, Ti sistenm zoning ki egzize ki etidyan i al lekol dan rezyon kot zot reste, kriter pour konsider laplikasyon pour lakaz e servis lopital. Letan i ti pe adres bann zabitan o komansman sa rankont, Prezidan ti koz lo kondisyon travay bann stevedores, en size ki i dir in leve dan lezot miting piblik. E mon konnen pour dir Mamelle i osi en distrik kot i annan bokou nou bann zenn ki travay konman stevedores, e zot ti pe koz lo bann tretman ki zot gannyen, lo bann peyman, lo bann kondisyon. Alors, an se moman, mon pe diskite dan gouvernman pour kapab etabli en komite ki ava fer en bon assessment lo travay bann stevedores, lo bann kondisyon, avek bann diferan lakonpannyen, pour nou kapab regarde ki mannyer nou pou avans devan. So, lo sa, zot ava ganny plis lanons pli tar. Mon premye kestyon i konsernan zoning, bann school boundaries. Plaisance Primer pe deborde. Akoz i pran tou le trwa distrik, i vin dan bann lekol Plaisance. Mon ti a kontan ou get ladan, Msye Prezidan. Zoning i en pwen ki lo nou plan stratezik, akoz nou osi nou krwar ki zoning i nepli relevan. Zoning i nepli relevan akoz lafason ki pe arive. I annan bann etidyan, par egzanp, lekol Mont Fleuri, la ou'n dir Plaisance, Mont Fleuri osi en lekol ki pe deborde, e sa i en topik ki nou pe koz lo la. Nou pe menm demande akoz La Misère i en pti lekol. Konversasyon ki annan ozordi dan Minister Ledikasyon, ke se ki si nou pa ankouraz, konmans ankouraz serten bann paran ki dan zanviron Plaisance pour konmans konsider met zot zanfan osi La Misère, akoz La Misère i en pti lekol, e La Misère i en lekol ki pe fer byen, e nou ti a kontan osi ankouraz zot met zot zanfan dan lekol La Misère, pour tir en pe zisteman presyon lo lekol Plaisance e osi lo lekol Mont Fleuri. Mon krwar nou bezwen reget nou curriculum. Mon pa konnen ki kantite dimoun isi Sesel ki'n deza train dan curriculum development. Mon pa tro konnen ki kantite. Me selman si napa bokou, nou ti a kontan train en group pour nou get nou curriculum en kou. Nou krwar dan donn zanfan en curriculum relevan. Pa tou zanfan ki pou kapab akse curriculum Cambridge IGCSE. E ankor, mon pa konnen si kisa lizye mazik ki fer ou war osi dan nou bann diskisyon ki nou pe fer dan Minister Ledikasyon, sa kestyon revwar bann primary curriculum, sirtou Angle avek matematik, ki sorti direkteman Cambridge pour nou konmans entrodwir avek nou bann zanfan, sa osi i dan konversasyon. Me an plis ki sa, nou rekonnet ki pa tou zanfan ki pou kapab akse sa curriculum. Donk, nou pe fer ki nou revwar nou curriculum nasyonal pour donn li en pe plis relevans. Met bann topik, par egzanp, bann topik tourism, lanvironnman, pour fer ki si en zanfan pa pe mazin, pa pe aspire, dizon, pour li fer IGCSE, me toudmenm i a ganny en curriculum relevan ki i a kapab servi. Ler ou pe gete aswar, ou paran i reste lopital. Anler nou kritike, nou dir, be ners pa okip mon paran, pa okip mon dimoun. I napa ase mendev. Ou pe war kat ners, de nursing assistant. Mon pe fer leksperyans ek mon manman, ki mon bezwen reste ek mon manman lopital. Konpran? E lezot dimoun. Mon krwar sa i en bon keksoz ki ou akonpanny ou fanmir dan lopital, i ed sa bann ners, i ed sa bann dokter. Lo kote lopital, mersi bokou pour parol lankourazman pour bann travayer lopital. E la mon bezwen dir ki nou mank nou ners, nou mank nou travayer lasante, nou mank nou spesyalis, nou mank nou dokter. E mon ti ava osi demande, e la fer en lapel avek tou nou bann zenn, pour nou osi mazin an term en profesyon, en karyer dan nursing oubyen dan bann related fields, parey nou dir, kot nou ava pe ede. Me selman, mon osi demande ki bann manm lafanmir donn en koudmen zot osi. Letan zot vizit zot fanmir, pran en pti letan, ede donn li son ben, si i pa kapab, ede pour vir li, ede pour pas en pti lakrenm pour li pa ganny en pti bedsore si i zis dan en pozisyon. Pa bezwen zis depann lo sa bann nurse, me korpere e koumsa keksoz ava bouze. E prosen miting piblik pou fer dan distrik Au Cap demen apartir 5 er apremidi, e sa pou fer kot domenn Val de Pré. Nou al lo en lot size aprezan. Minis responsab pour zafer sosyal, Patricia Francourt, i dir ki annan serten lenstans dan bann ka labi zanfan kot paran pa donn zot konsantman pour departman sosyal entervenir akoz sa paran li menm ki sa abizer, oubyen akoz i pe protez sa dimoun ki'n abiz sa zanfan. Minis Francourt ti pe reponn en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, konsernan si Departman Zafer Sosyal e Init Proteksyon Zanfan dan lapolis i rankontre okenn problenm pour pran aksyon dan bann ka labi lo zanfan. Ler i ti pe demann son kestyon, Msye Pillay ti dir ki sa i avek lentansyon pour esey annan plis konprenezon e pour zot osi kapab ede. Dan son larepons, Minis Francourt ti fer remarke ki proteksyon zanfan i konsern tou dimoun. Lafanmir kot zanfan i ne, grandi, i azoute, i devret sa landrwa ki fer tou pour protez sa zanfan, vwazen dan kominote osi i devret fer zot par pour protez sa zanfan. Apre sa, i vin bann lenstitisyon gouvernman ki an plas anba lalwa, ki annan rol e responsabilite pour adres okenn sirkonstans kot zot annan soupson oubyen en lendikasyon ki en zanfan i a risk. Dan tou ka alegasyon labi, avan ki travayer sosyal i bouze pour fer lentervansyon, premye aksyon se ganny konsantman paran. Prosedir i al pli byen ler nou ganny bon korperasyon e sipor paran. Mon oule fer resorti ki alegasyon labi i bezwen ganny siporte avek levidans, tel ki versyon sa zanfan atraver en statement ki ganny pran par zofisye lapolis dan prezans travayer sosyal e paran sa zanfan, e rapor medikal ki enportan pour determin kalite labi. Sa bann keksoz preliminer i ed Unit Child Protection Lapolis pour zot kontinyen zot lanket avek lezot temwen pour fer larestasyon sa agreser. Minis Francourt i dir ki travayer sosyal i rankontre bokou difikilte dan zot travay, sirtou ler sa paran li menm ki pe abiz sa zanfan. I dir ki la sa travayer sosyal i bezwen al rod rekour avek sa lot paran ki bokou fwa i tre difisil prenon kont bann sitiasyon familyal kot sa lot paran pa dan lavi sa zanfan, kot zot pa konnen kote i ete oubyen ki senpleman i pa enterese. I malere pour dir ki bokou fwa, sirtou dan bann ka labi seksyel, i annan paran ki prefere kouver zot partner oubyen manm fanmir. La zot rod leskiz pour dir ki sa zanfan pe koz lalang e refize donn zot konsantman e korperasyon. Dan bann ka parey, travayer sosyal i bezwen lyez avek biro Prokirer Zeneral pour ganny en lot lakour, sirtou ler pour fer legzaminasyon medikal sa zanfan. Lot difikilte i avek paran ki pa respekte bann lagreman ki'n ganny fer vizavi byennet sa zanfan. I annan en kestyon siplemanter sorti kot MNA St Louis, Satya Naidu, lo progre sa prozedlwa lofans seksyel ki biro Attorney Zeneral pe drafte. Akoz i dir ki manm piblik i oule vwar bann santans pli sever pour bann ki koupab pour labi seksyel. Ozordi mon ava dir pour dir sa Sexual Offence Bill i kot Attorney General's Office e i annan en gran konsiltasyon ki pe fer lo la. I en size delika e i bezwen pran letan pour kapab depouy li parey nou dir. E la mon fer en lapel pour nou demann tou bann partners e tou, akoz i avek bann MDAs pour lemoman. Annou korpere, annou vin ansanm e annou fer sir ki letan i annan bann meetings, nou tou nou vini e nou koz lo sa size, i enportan. E apre sa, of course, the public, right? So again, nou tou pran sa loportinite, vin devan, donn nou kontribisyon, e mon mazinen, mon pa kapab koz lo AG's office, mon mazinen sometime in the future, whether it's fourth quarter, i pe vin Lasanble, sa ki mon ganny dir. Minister Ledikasyon in dir i pe akseler zefor pour elimin bullying dan lekol. Minis Justin Valentin in donn lendikasyon ki zot pou bezwen permet aksyon pli sever kont bann etidyan ki bully zot kanmarad. Minis Valentin ti fer sa lanons swivan en kestyon MNA Roche Caiman, Audrey Vidot. Kestyon MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, i koz spesifikman lo sitiasyon kot lekol Plaisance Segonder. Mon kestyon pour Minis, swivan plizyer konsern ki mon'n resevwar par serten paran konsernan zot zanfan ki pe kontinyelman ganny bully dan lekol Plaisance Segonder, eski Minis i kapab dir nou Lasanble ki son minister pe fer pour adres sa bann problenm bullying dan lekol e ki sipor ki zot pe donn bann paran, ki sipor ki bann paran pe resevwar? Mersi. Lo sa kestyon, Minis Justin Valentin ti dir i malere ki en tel size in vin en topik nasyonal. Me i ti dir ki fodre donn lespwar bann zanfan ki viktim bully ki zot lekol pe ganny siporte pour fer fas avek sa sitiasyon. Minis Valentin ti dir ki depi Mars sa lannen, zot in konmans en proze ledikasyon etik, moral e valer pour fer zanfan konpran pli byen zot rol e relasyon antre kanmarad. E Minister Ledikasyon i pa tousel dan sa demars, i annan lezot lazans e lorganizasyon ki pe donn zot koudmen. Me antretan, bullying pe persiste, alors Minis Valentin i krwar ki fodre ranforsi lapros pour zer sa sitiasyon. Bann lekol i annan zot stratezi ki zot servi pour zot deal avek bullying. Me annan de ler sa stratezi ki zot servi, i pa neseserman vin efektiv. Akoz ladan laplipar ditan, i annan bann paran ki zot zanfan pe bully lezot zanfan, letan zot ganny demande pour vin kot lekol pour bann diskisyon, zot pa vini. Donk mwan ozordi, mon pou pe dir e mon pou pe lead Minister Ledikasyon dan sa direksyon. Si apre ki tou demars in ganny fer pour nou kapab rezoud sa bann problenm kalmeman, mwan mon pou demann bann paran ki anvi anmenn sa zafer lo en keksoz, lo en nivo zafer lapolis, fer. Akoz nou bezwen enn fwa pour tou deal ek bullying, akoz mwan mon anvi ki zanfan i vin lekol, i an pe e i an sekirite. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Merna Hulantin, ti pli tar donn detay spesifik lo ki bann diferan lekol pe fer an kontan reentrodiksyon kanpanny pour redwir bann lensidan bullying ek bann konportman antisosyal. Minis Valentin in dir ki son minister i rekonnet ki performans etidyan dan dernyen legzanmen enternasyonal ti feb, in dir minister pe pran mezir pour rektifye sa sitiasyon. Dokter Valentin ti pe touzour koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Sa kestyon lo performans etidyan dan legzanmen ti enn parmi en seri kestyon pour Minis pour Ledikasyon lo plizyer aspe ledikasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Ti en kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae, lo sa ki ti dekrir konman en performans feb par etidyan dan dernyen legzanmen lannen pase, pli presiz legzanmen enternasyonal, tel konman IGCSE, A Levels. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir wi, i rekonnet ki sa performans par bann etidyan pa ti alaoter, me zot pe pran mezir neseser pour redres sitiasyon. Premyerman, nou pe kontinyen donn bann formasyon, sirtou bann leaders dan lekol. Dezyenmman, nou'n etabli en work, en attainment leaders dan sak bann lekol pour zot kapab monitor progre, advise zot bann teachers lo ki fason pour devlope. Akoz bann attainment leaders i pou ganny bann training siplemanter pour zot kapab bouz dan sa direksyon. E trwazyenmman, an servan bann levidans ki nou'n annan dan lepase, sirtou, par egzanp, dan en proze matematik ki nou ti fer, nou'n dekouver pour dir rezilta legzamen e performans bann etidyan i monte letan i annan bann proze. Donk, nou'n form bann working group pour sak bann size akademik. Nou pe fer sa pour zisteman pour ki bann diferan group i fer bann proze pour zot kapab lev nivo ledikasyon, lev nivo sa size li menm. Enn bann remark fer par MNA Aglae, se ki i annan en kantite paran ki pare pour fer zot zanfan pran bann laklas ekstra. Baze lo sa, Minis, ki lankourazman petet zot pare pour donn bann paran e osi ankouraz bann teachers ki pare osi pour pran bann extra class avek bann zanfan, akoz parfwa i annan dimoun ki'n vin devan Minis, zot in menm demann en laklas apre ler lekol e sa swa head teacher i refize, i dir ou swa ledikasyon pa oule. Eski zot kapab get en pe ladan pour ki i ava annan conducive, ki zot a ganny landrwa osi pour fer sa? Mersi. I annan bann group ouswa bann endividi ki pe servi bann resours Minister Ledikasyon pour zot donn extra class. Me selman nou, extra class i bon, e bokou ansenyan i involve dan extra class. Me selman sa ki nou, nou pa anvi vin unethical, kot en etidyan, kot en ansenyan pa delivre dan laklas, me apre servi extra class pour li ansenny son prop etidyan an servan larzan. Sa nou krwar i pa ethical, alor nou pa ti a kontan sa arive. Me osi lontan ki annan ansenyan, akoz mon konnen i annan ansenyan ki pran bann lezot zanfan dan bann diferan lekol, ouswa ki pran bann ansenyan dan state school, ki pran bann etidyan dan private school pour montre leson, sa osi i annan. Donk, i bann mouvman ki nou siporte. E nou kapab, nou siporte. E si zanmen, akoz nou bi se ed zanfan Seselwa atenn zot bi. E pour ed zanfan Seselwa atenn zot bi, si nou kapab siporte, donn resours, nou pou fer li. Zisteman, konsernan lenplikasyon paran dan ledikasyon zot zanfan, Dokter Valentin ti, lo non son minister, demann paran pour pran en pli gran lentere dan performans zot zanfan, swiv zot ledikasyon de pre, donn zot sa lankourazman ki neseser. E lo ta ozordi, Lasanble in aprouv lamannman avek Criminal Code, ti napa tro gran deba, e etandonnen ki ti annan senp lamannman avek en seksyon, Lasanble pa ti pas dan staz komite. Dan vot final, 18 manm ti siport sa sanzman dan lalwa kriminel e wit pa ti vote. Nou kontinyen avek nouvel. Lakour Konstitisyonnel in etabli dat le 27 mwa prosen pour deside si pou ekoute ou non en demann anmennen par Mukesh Valabhji. I pe demann Lakour pour pa konmans ekout en ka ki in anmennen ziska ki Sef Ziz i donn en desizyon lo bann lobzeksyon ki in fer dan en lot zafer. Tou sa i annan pour fer avek sa ka anti-koripsyon. Sa ka prensipal anmennen par Msye Valabhji i kont Larepiblik, Prezidan Ramkalawan, Vis Prezidan Afif, Speaker Mancienne, Biro Attorney Zeneral, ACCS ek lezot, ki pe kestyonn si zot prosekisyon i an akor avek lalwa, ki ACCS pa devret ganny drwa prosekit zot, e ki lamannman dan lalwa anti-koripsyon 2022 pa ti devret pase. La i pe demann Lakour pour pa ekout sa ka prensipal konmela, ziska ki Sef Ziz i donn son desizyon lo en mosyon ki in anmennen konsernan bann sarz ki ACCS in amande kont li ek Sarah Rene. ACCS ti'n fini donn son larepons an dizan ki sa demann napa merit, i pe zis tard bann ka ankour e ki Lakour i devret rezet sa demann. Ozordi ankour, Biro Attorney Zeneral in prezant son prop afidavit ki pe dir preski menm keksoz ki ACCS, e ki Lakour pa devret ekout sa demann, me kontinyen avek ka prensipal. Zis pour fer rapel ki Sef Ziz Govinden in fer kler ki i pa pe pran okenn desizyon dan sa de ka, anti-koripsyon ek zarm ek prevansyon terorizm konsernan sa koup Valabhji, ziska ki zot demann pour li pa ekout zot bann ka i ganny rezoud. Ozordi i Lazournen Enternasyonal Tortidmer. Pour sa lokazyon, Tortidmer plito, pour sa lokazyon, lotel Constance Lemuria Praslin in organiz en aktivite pour sansibiliz dimoun lo proteksyon labita sa bann torti. Grand Anse Kerlan Praslin i pli gran lans ki balye avek lotel Constance Lemuria, kot bokou tortidmer i kontan ponn. A lokazyon Lazournen Tortidmer, sa lotel in organiz en netwayaz spesyal sa lans avek led serten kliyan sa lotel ki ti pe partisipe avek lespwar vwar en torti. Ti osi annan en group etidyan lekol. Pas lo lans, gete si napa salte. Ki mannyer lans ti ete, ti prop, ti sal? Ti en pti git sal, selman nou'n anmas salte, nou fer li prop. Nou ti al fer netwayaz lo lans, nou ti anmas bann salte. Selman letan nou ti ale ti napa bokou, akoz i annan dimoun ti'n deza netwaye. Menm si lotel i byen mentenir sa lans, i kantmenm annan serten salte ki'n pri dan rasin bann plant ki mare o in depoze. Responsab seksyon biodiversite lotel Constance Lemuria, Robert Matombe, i dir i enportan pour fer sir ki napa salte ki'n pri dan sa bann plant, akoz se laba kot torti i kontan ponn, e sa bann salte i kapab afekte zot popilasyon. An mwayenn, nou kapab dir nou annan apepre en 15 torti, 15 a 20 torti pe ponn lo lans isi. Anfet, tou le trwa lans, lans, sa gran lans ki nou mete la, apre annan lans Georgette osi, e pa oubliye osi sa pti lans Kerlan, sa osi nou ganny torti ki ponn lo la. E an mwayenn, preski tou sa bann nik pe eklo, e souvandfwa tou torti pe al dan delo, apard ki zis enn de ki parfwa ki dezoryante, al dan move direksyon, me lamazorite bann torti i al dan delo sale. Petet ou kapab dir apepre 15 000 a 17 000 torti ki al dan delo sale toulezan. Apard salte, sanzman klima pe annan en lefe advers lo bann tortidmer. In ganny obzerve kot lotel Constance Lemuria ki ler sezon i sanze, disab lo lans osi i sanze. Swa i vin en gran lapant oubyen disab i mont sitan o ziska lo zerb, e torti pa trouv en landrwa konvenab pour zot ponn. Nou sanz landrwa par lot nesting habitat. Alor ler ou annan disab pe mont tro o, definitivman ou lans i vin pli larz. E sa torti i pa mont pli o kot annan labou, kot annan verdi li. E definitivman par ler, ou pou war torti pe fouye dan bann landrwa koumsa. Parey konman lannen pase, nou ti ganny en kantite sa degradasyon lans. Sirtou lo kote nor la, nou pa'n rekord okenn nik torti bor bout laba anler, akoz degradasyon ti sever. Tenm pour Lazournen Enternasyonal Tortidmer 2023 i Mon Kontan Torti, e akoz i en lespes vilnerab, i anpese touye. Souvandfwa ler ou koz ek dimoun tortidmer, premye keksoz ki vin dan zot lespri se kastrol pour nou manze. Me kan realite nou bezwen realize pour dir tortidmer i annan en vreman rol spesyal pour zwe dan lekosistenm. Anfet, dan Sesel i annan anviron sis lespes torti ki frekant nou delo. Me selman zis de ki ponn Sesel. E sa de zot popilasyon i minim. Nou bezwen fer byen atansyon kwa ki nou fer, ki mannyer nou viv nou lavi, lo lans nou al piknik, pa kit nou salte dan delo sale, pa zet plastik, bann keksoz koumsa i kapab afekte popilasyon torti dan Sesel. Nou bezwen fer byen atansyon, prezerv sa leritaz ki nou annan isi Sesel, akoz sinon i pou kit nou. Tortidmer i ponn ant Oktob ek Fevriye e i pran 2 mwan pour dizef eklo, ki vedir ki tou dizef ti'n sipoze fini eklo dan bann mwan Mars pour al Avril. Par kont, i annan en torti ki ti vin ponn tar apre ki sezon ti'n fini, e byento bann viziter sa lans a kapab vwar bann nouvo pti torti pe tras zot semen pour al viv zot lavi dan lanmer. Dimoun pe ganny envite pour vin get en legzibisyon ki pe ilistre lenportans lir e rakont zistwar ki'n ouver kot Mize Listwar Sesel. Sa legzibisyon i enn bann aktivite ki pe ganny fer dan kad kanpanny Sesel Lir Avek Mwan ki'n lanse mwan pase. Se Lasosyasyon bann Ansyen Profesyonnel Ledikasyon, SAREP, ki'n organiz sa legzibisyon. I annan antou 11 artis ki pe partisip dan sa legzibisyon ki pe ganny fer dan kad kanpanny Sesel Lir Avek Mwan. Sa bann tablo i dan plizyer form, i annan ki an pentir, i annan ki'n ganny fer an servan difile latwal e i menm annan portre. Juliette Zelim i enn sa bann artis ki pe partisip dan sa legzibisyon e li in deside servi fotografi pour demontre kwa ki Sesel Lir Avek Mwan i vedir pour li. Mon'n partisip avek fotografi akoz mon war li i en medya ki pli fasil pour demontre sa konteks ki nou ti pe travay ladan. Mon ti portre de zanfan ki pe lir lo en bato, ki montre sa laspe Sesel, nou lanvironnman e osi sa laspe ledikasyon. Ou war li nenport ki landrwa dan ou lanvironnman, nenport ki landrwa ou ete, ou kapab lir. Sesel Lir Avek Mwan i dir pour li menm egzakteman kwa ki nou sipoze pe ed nou zanfan pour nou go towards. I en keksoz ki nou pa pou war son rezilta as soon, but i en keksoz ki pou en sikse pour lefitir. E konman en artis, i enn nou devwar pour ed lasosyete, pour nou kontinyen pous devan, pour ede dan en fason ou en lot. Apard bann fason tradisyonnel pour penn en tablo, i annan artis ki prefere servi teknolozi. Kela Eden, li, in servi son tablet pour design son tablo. The three paintings that I did were digitally on my iPad, and I decided to go down a cartoon type of way. I know that, especially to attract kids and keep them entertained with reading, things have to be very visual, very bright and colorful and pretty, so that's something that I kind of lean towards. I went in a kind of aspect to design them like pop-up books. I joined in this campaign because I am an avid reader. I've been reading since I could literally speak. And books, I think, are such an important aspect of, you know, our lives throughout childhood, and even as adults, people should still keep reading. So that's what really attracted me to this initiative. Sete avek leksitasyon e kiryozite ki premye group dimoun ti antre dan lasal kot Mize Listwar Sesel pour vwar sa legzibisyon ki pe ilistre lenportans lir e rakont zistwar. Sa ti bann envite pour louvertir sa legzibisyon ki enkli bann manm Lasosyasyon pour bann ansyen profesyonnel ledikasyon, SAREP, manm Lazans Kreatif Sesel e bann artis. Sekreter Egzekitif SAREP, Dokter Odile de Commarmond, i dir ki vreman apresye ki Lazans Kreatif Sesel osi ki SACOS in ede pour fer sa aktivite posib. Sa bann travay ki'n ganny fer la, nou pou al reprodwir li pour nou met li dan tou nou bann landrwa, dan bann landrwa piblik, dan bann landrwa travay, anmezir ki nou proze i an mars. Savedir li i pou donn sa bann mesaz lo nou kanpanny ki nou pe fer. Dokter de Commarmond in azoute ki annan ankor bokou aktivite ki zot anvizaze fer touzour dan kad sa kanpanny. Nou annan bann semenn ki nou pou dedye lo lektir, Lir Avek Mwan, Lir For Avek Mwan, e i annan bann donasyon liv ki nou pe osi regarde pour nou organize. E lezot bann sansibilizasyon ki nou pe fer lo nivo distrik. Apre nou le osi al dan bann homes pour al regarde en pti pe, lir avek bann zanfan laba, regarde kwa osi ki zot bezwen laba kot i konsern lektir. Sa legzibisyon pou ouver pour piblik ziska Zedi le 25 Me e i pou ouver depi 9 er bomaten ziska 4 er apremidi. Byento, Lazans Kreativ Sesel in donn detay lo bann aktivite ki pou annan dan kad Fet Afrik, disko Afriken, aktivite kiltirel parey tres Tanza e defile lanmod dan kostim Afriken, i trwa parmi bann aktivite ki'n fer resorti. Lazournen Lafet Lafrik i le 25 Me e bann aktivite pou konmans le 26 Me ziska le 28 Me. Tou le lannen, Sesel i zwenn ansanm avek lezot pei Lafrik pour selebre zot leritaz. E sa lannen pour Fet Afrik, Lazans Kreativ Sesel in organiz plizyer aktivite, parey disko Afriken, demonstrasyon tres Tanza, ladans par en group lorizin Afriken, defile lanmod dan kostim Afriken ki'n fer avek bann materyo resiklaz e osi bann rezidans Afriken pour fer en bazar. Direkter Egzekitif Lazans Kreativ Sesel, Emmanuel Doffé, i dir ki sa lannen i diferan avek bann oparavan kot zot anvi plis dimoun i partisipe. Lafason konvansyonnel ki ganny fer pandan dezannen, i annan seremoni louvertir, apre i annan cocktail and everything, apre nou fer aktivite pour bann manm piblik. Sa lannen, nou'n pran sa desizyon apre konsiltasyon avek management and everybody, e komite, kot nou pou fer Fet Afrik vin en lafet popiler. Pou napa seremoni louvertir, sa ki anvi tou dimoun i al dan lavil, kot nou pou fer bann aktivite pour zot partisipe. Akoz souvandfwa, en seremoni louvertir i koute e i restrikte pour serten dimoun. Kan nou ti kapab servi sa larzan pour nou met plis zefor e les lamas. So nou'n anvi ki Fet Afrik sa lannen i vin en aktivite lamas. Nou ki nou anvi se toulezan anmenn bann diferan aktivite dan bann levennman ki nou fer. Msye D'Offay in osi koz lo lenportans Lazournen Lafrik pour Sesel. Nou annan Festival Kreol. Festival Kreol i en sans kot nou, i en vitrin nou kreolite. Fet Afrik i en vitrin nou leritaz Afriken. E fodre zanmen pep Seselwa i bliye pour dir nou sorti Lafrik. Nou annan Lafrankofoni ki selebre sa, nou annan Commonwealth Day ki selebre. Nou pa kapab kontinyen selebre nou bann kolonizater, me san selebre nou leritaz Afriken. Lazans Kreativ Sesel pe ganny led avek Benn Leko Tanbour ki pou anim serten bann aktivite lasware e osi serten lezot biznes ki'n ede pour redwir en pe bann kou bidzeter pour organiz sa levennman. Nou'n bezwen antre dan kantite negosyasyon e menm nou bann partner ki nou'n travay avek, nou'n debat, nou'n agree pour nou dezagree, finalman pour nou kapab tonm lo en pri. E keksoz ki enteresan, se ki tou sa bann dimoun, group Leko ki'n anvi travay avek nou, zot pa'n vin kot nou akoz zot anvi fer larzan. Zot in vin kot nou akoz zot anvi fer en keksoz pour sa pei, pour Sesel. E nou, nou rekonnet sa, nou apresye. Petet ler nou a ganny en pli gro bidze, nou a kapab afford en pli gro bidze, nou ava kapab donn zot en pe plis larzan, me selman parey mon dir ou, bidze Fet Afrik i 250 000 roupi. Direkter Egzekitif Lazans Kreativ Sesel i dir ki zot anvizaze rod plis sipor finansyel avek bann lorganizasyon rezyonal e enternasyonal pour organiz Fet Afrik alavenir. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, i Genève, Laswis, kot i pe asiste 76yenm Lasanble Mondyal pour Lasante. Sa rankont pe fer ant le 21 ziska le 30 Me e i pe koensid avek 75yenm laniverser Lorganizasyon Mondyal Lasante ki pe selebre sa lannen. Minis Vidot pe ganny akonpannyen par Dokter Jude Gedeon, Dokter Cynthia Norshi e Elsia Sinon. Okour sa semenn, sa Lasanble pou konsider plizyer rezolisyon enportan ki kouver kat pilye prensipal. Sa i progranm lasante ki kouver tou pei atraver lemonn, bann ka dirzans lasante, lasante e byennet dimoun, e sipor efektiv e efikas ki WHO i ofer bann pei. Minis Vidot in osi partisip dan enn bann levennman ki'n fer akote sa Lasanble ozordi. Sa i en levennman kot zot in diskit plan WHO pour aret obesite. En topik relevan pour Sesel, an prenan kont lakantite ka obesite dan pei ki pe ogmante parmi adilt osi byen ki zanfan. Minis Vidot i ekspekte osi adres Lasanble pandan lasemenn. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon e bonswar.